Abala Bishop Michael Okui Esakan ebe mam edolit abuor aiar luce naarai edaunit Lokasuban atubokin kaŋin idiopet apak na atwanare ke. Jo lo iyari kibore ne jo di iyari kodo koŋon. Se tim toro jo. Kodo kuji aiar ituŋanan. Ojeni ebe kwa aiar jo, jo di itwan ko, arai mam itwan ro na depa. Bukedea. Itimit yesi nu atwana naka Papa Musa o Moses Olemukan. Atwanare na obu, atwanare na apipir. Konye akoto alimok des. Emamei itwan yen ejai adepar apak na elakit Ejakait Edeke ŋes Papa. Nejai. Nes lolo ijaro ne aitwar Papa akauŋ aikar 94 alumasai aluuni. Apolokinton nu asioman ko Bukedea District, Stephen Okurut, ŋesi ebuoro lo atwan kwape epir lo agogoŋ aicor ateker iponesio lu ajokak. Papa Akelem, etuŋanan lo ajeni eoŋ kwape epiriotit lo aisisia ko akwap ana kere, do otoma aijautene ke abu eoŋ aisisia bon ebe arai papa etuŋanan lo amina keswam, obu isunyukok eoŋ da aminakin araun esisianakinan. Do eturit eoŋ papa naarai ikeponesio kotoma atutubet na eraasi lu itodiete aisa kwape arar ŋes esisianakinan. Apuserut kalo atwan Gertrude Akelem atiuta na eyeŋunan ŋesi ebuoro omeduku ke kwape ekiliokit lo abonot ikar adepar 80 mam kesi ejiitos karaida acilakin. Adumut eoŋ ekiliokit lo mam do ŋapedor aiteteme da. Mam si ijiit ikar 80 ailam. Arai da amorono, arai da agologol, emamei. Erai atwan lo polite do ayoŋit ŋes da eoŋ, eoŋ da nonokit ŋes ejok. Is on record ebe otembere lo koina, papa nes etuŋanan lo acamunit, arai ejaas ŋes kede iria kede ajo alupok, ojaas esi, ojei koru kidiŋ ijo kede aŋis, obala jo ebe, arai ilamara jo buke, ebuni papa iŋitun jo ebe, kwana aimoti ikoto jo, keyatak ibere makejauni, kibwaikinete esi ne ikoru, ne ipude kon itau, so arai papa etuŋanan lo ejaas kede etau lo epol aiyuun toma. Kanu TV East, Tolbert Edaiti, otem koina ko Bukedea District.